Nim no tso tus nyuj tsu laij ntej mas wb laij tseg cov niam cov txiv cov dab laug, cov niam dab laug cov niam ntxawm tom hauv su tom qaub. Sawv daws laij es tsis txhob muab ua ntaub ntuas tom qab tus tus yuav xav pham loj lawm, huv huv lawm. Tej li tsis quaj no. Tuaj sawv daws. Li mas ib nyuag tsis nej cov niam txiv, ib li tag kis no peb hu cov me nyuam plis mas ib tag ib tug kav tub kheev loj kheev pham mas peb haus mas tsis pub pab. Nws thiaj tsis quaj tau, nws thiaj kheev loj kheev pham lawm. Nws lub npe hu ua Lis Kuiv Vui na. Vườn, Vườn, Vườn. Vườn, Vườn ho Vườn. Mas ib yam tsis nej yawg, nej poj niam, ib nyuag cawv tuaj, ib pliag nco ntsoov hu ua Lis Kuiv Vui no, txhob tias Vườn. Tsis tau ces ib pliag peb mus hu Vui, hu Lis Ab Vườn. Qab tshaj plaws. Haus cawv no mas qab tshaj plaws kwv tij. Kuv twb tias qab Xeeb nyob nram tsev no ces yog ib sim xav zes, xeeb nyob pem zos ces tsis tsim tsis caj yog niam hlob tsis caj mas nrog koj pw mus hab. Yuav yog ib tseem haus me me thiab tag, zam neb tus txwv xwb. Yog nws nyuaj no yim laij yim tsaug thiaj xav laij ua tsi li mas. Yus laij pub qhauv xwb ne. Haus ntim no tsuas peb toj siab xwb pom haus, lawv cov nram tej lawv tsis haus no ntshai thiab. Peb toj siab haus. Ib lub dab txooj lub, lub no dab txooj tig rau tau. Xav haus cawv rau. Peb haus, peb haus. Tsaus ntuj. Tsuag ne, peb haus ntej yuav qaug suab peb noj. No, peb haus ntej qaug suab. Tub xeeb ntxwv los kuv plig, kuv xav ho tias laus laus kuv tsis muaj mas, tab mas kuv tias Rau tom koj hauv pem txiv zuag. Cov maiv no yog maiv zoo tiag, nws muaj ntsev ntawm lub ntsej muag na yom. Cov loj loj lawv kwv tau lub vim cai kiv. Kuv mam mam neb hab tsis li tsis pom koj. Ua cas ces ob tug haus cawv. Yawg mus tos me nyuam ib pliag yawg los. Tsis tau tso li. Ua tas kuv twb tias 11 teev mam mus. Puag ta twb 10 teev na, tab yuav 10 teev tshais lawm li. Ib rau me me yog. Tag kis no 7 teev tshais tub los txog. Ces kuv tsum koj ib ziav. Tab cuag tsis muaj leej twg pab xwb, tshuav yawg ntxov tau, txhob pab, tus me nyuam thiaj tsis quaj tau, nws thiaj tsis tau mis noj. Ib txwv ib txwv nej peb tes. Công an tuaj txog, nej twg tsoom vwm cawv. Cas koj tawm lug. Lub nag, los nag tub tias, los nag tias. Kuv tias cas koj tawm lug loj no no. Koj nag mas koj mas, koj txawj koj txawj cev. Thaum mej ntawd. Leej twg haus ntej? Qab tshaj plaws. Vauv tseem luag luag ntawd yawm txwv twb taug lauj. Ua, yawm txwv meej ntej tiag las. Tsis os, vauv yawm txwv ib yam mus raws npua teb mas vauv tsis cuag yawm txwv li. Yawm txwv mas de ib tag kis tab vauv. Qhov dais los. Ua cas. Xav saib. Ib yam wb haus xwb. Cai Hmoob haus cai sab kawg li. Neb nam npe. Yig xwb. Nyob tom xav. Txog nej twg haus ne? Tus no yog tus tsum na, tus no yog tus dab laug. Hnub no peb tuaj hu plig me nyuam na. Tus dab laug, dab laug me, tus dab laug loj peb. Tus dab laug loj, dab laug loj tseem tuav cawv. Ua tseem tsawg lub dhaj. Mas tas kuv twb tias ua lawm, yuav tsis muab nej li kav os. Lub koj li no, yog no, nej tus muaj. Koj muab rau Mab Nyoog tus xwb, muab Mab Nyoog tus khaws. Puv kawg ib ntim. Nej ces tau. Meej. Cov Hmoob tsis cov Nyab Laj qab thiab. Ua koj txuas tsis tau. Tab qhib mus 30, 30. Peb tsoom no ev kawg li na, yog sawv daws ib txwm vam thiab cia siab tias muaj coob npaum li no peb mam nrhiav rooj tog coob li no na. Xav thaij keem koj mus kev no mas koj nyem kiag lub liab liab no, txog ncua koj rov qab nyem kiag lub lub no mas xwb. Tsam no ces peb kuj sab zog thiab muaj tej xeem neeg los yuav mus tsev thiab ces peb los li ntawm no lawm thiab ces yuav nyias yuav mus nyias tsev thiab ib leeg tau me ntsis cawv lawm. Peb zoo siab haus cawv zoo siab tias hnub no peb muab qee tus me nyuam plig lawm ces yuav li hu ua hlub ib leeg, hlub ib txoj nyuag hluas pov ntawm no na. Li hnub no ntawm no peb tseem los Hmoob coob heev thiab sawv daws saib ntawm no peb tsis muaj coob leej thiab tiam sis pom li kuj tias coob heev lawm. Peb yuav mus thov tus tsom lawv haus dej haus cawv thiab tus pov ntawm no na, sawv daws tau pom li ntawm no. Zaum no mas lawv khi hluas pov zom zaws rua tus txiv ntxawm ntawm no lawm. Ob tug tseem yuav khi tus txoj hluas pov rua peb tus xeeb ntxwv ntawm no.